Það er kannski laga hann að þessu enn. Ká, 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 ká. Já. Nei, hvað þig? Ég var núna. Ég var hérna. Hvernig er? Já. Ó, búi. Við þurfum leikir. Hlusta þig. Ég ætti að tjóka. Yes. Opna. Viltu hafa fynd á þessu jörn? Lofti sem þú andar allt við þetta er ekki sjálfsagt. Þú kannst að gæða þig. Þú ósvöldu flýtur. Þú ert algjör skítur. Já. Þetta er ekki nefnir. Segðu það, já, hann er bara ekki. Hvernig verður hann að þú skalt ekki að skræða? Hvernig það, hey. Þú er grætt. Þetta byrja þessu. Þegar. Verður slekkur papp og dóttir. Hvað er það? Við orðum frekar úr allt. Svona það. Það er það ágæsla svar. Jón tróf ofta var líka. Það þangað. Bláu tunnuna ferða þangað. Flæði í mig. Það er flæði þangað. Flæði í mig. Þá mun ég flæði þig. Sess að ég hefðu sér að segja, að hún bara gera eitthvað í þessa átt. Já, já. Fucking net. Ég elska mig meir en ég elska hann. Gerir einhver annar þetta? Ég þarf ekki að gera þetta. Þú sagðir ekki við Stefania. Þið megin verið að kyssa. Þetta er jörðin og... Þannig, þú veist, eitthvað bara. Þú sjáður það og kyssist. Nei, nei, nei. Lári, þú veist að þetta inn að þú... Nei, já. Það er mörg barnir. Nei. Er þú? Já, ég er alveg barnir. Já, ég tala þér eitthvað. Þetta er það rétti minni. Nú, er ég með það. Það er bara fullt af rúðum í smíði. Það er komið frá. Það er til að vera að fá við þig. Skal ég læma það þegar maður skoður hans? Ég veit það ekki. Allt veist að ljó. Grípa. Það er að býða. Saman. Nei, þetta er bara passa. Ok, vestu degja. Hvað er þetta bara ekki? Hvað er ekki þetta í sjokki? Hvað? Hvað er þetta bara ekki? Þetta er kannski svolítið nálægtinn. Já. Þetta er falleg mynd. Við erum á... Falleg, það er þessi mynd sem er náttúrulega lýsaði þér. Þetta er kannski bara vel tekin mynd. Nú vel tekin mynd. Sækla falleg þessi mynd. Það var svo hlut. Skil ég þetta svona ekki hún sjá kóla. Viljum við sjá Rikka í sjokki? Þið sjokki. Ekki hlusta meira. Gera meira sjokk. Ég veit ekki, ég aldrei verið sjokk. Þetta er bara, þú veist, þú Swag, swag, swag. Sorspa. Sorspa.